kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Realin ading ko. Kumusta kayon dita Pilipinas, manang? Nasaya at matading. Si Kangay, kumusta ka matandita abroad? Kaasi ti apo, nasaya atak matlaang, manang. Ninanang ngay, kumusta matan ti negosyo na dita? Awan mo tinadakdakamat na aparikot kada kami. Nasaya at matnukasta, manang. Aw-awagak itay, ngam di na matsungsungbatan. Ay nawaw, ang mga nubisi iti pwesto na ading ko. Nalabit akasta, manang. Padasam tumanin nga awagan inton madamdama, ah? Wan, manang. Kat, kaano ngayong agawid ka dito Pilipinas, ading ko? Irinyok manan ti kontratak, manang. Anya? Kurang pa'y mati ornong ko. Nayunak pa'y tapno relax saktong agawid. O, kita ama, ang mga numaliwayang matanti makiasawa, ading ko. Narigat ti agmay-maysa. Ne, nagsubli ka mat adagos, ay rabakay. Awan ni nanang ije balay, morli lakay. Ay nawaw, katnorabain bakay. Narabyan siguro iti pwesto na. Ang mga numadama tirepak na kadagiti lako na, iso ang nag-overtime manan. Talaga ang nagagat ni nanang ah. Dayta nga rod, nasubraan na matan ti gagat na, katawan mat ti suportaran na, tagpada kami matan kinirihalin nga adda trabaho na. Ag-relax kumamat ah. Dayta mat laang ti bagbagakan kwa na, ngam di na mat kayat lakay. Sayang ka no ti mapaglakwan na. Sa payagmay-may sa ijay. Iso ti mga rami diti amin. Mayat no mangalay ti kadwana. Uray tangdanan na no iso. Ninahanang paiti kunam, kabailakon kuna namanen ah. Agkapita pa'y ayra. Agyamanak nanang, imayak dito'y balay idikalman. Ngam awan kayo mat. Wala, tanag-overtime makmanan iti pwesto tayo. Di yu sobraan kag trabaho. Tanarigat matlaang no day tati pakaalaan nyo iti sakit yu. Ay nawaw, si kakit di mag napigsaak pa yan niya. Aywan gayam nanang, imawag ka din ni Realin kada kayo idikalman. Ay wag nanakaw, nakasarita yung arot ti kapsat ko. Ay katun ah, irinyo na kanuman ang ti kontrata na. Kayat na ti makaurnong nanang. Ay talaga na nga to ti arapaap ti kapsat na. Wen nga rod nanang, ang mga numalipatan ng ti makiasawa. Dahita ti jak ipalubaw sa mapasama. Narigat ti mabaa ka na niya. Di yumat inbagbaga ngagpasyal kayo gayam ita, nanang. Kailiw ko dagiti apaw kanakaw. Asino nga'y tinagbantay iti pistuyo? Nang rikupak pailaang. Ay usto tapno saan at trabaho ka na yun, tisang sangon nyo? Un nga raw. Ay anyang nga oras asumangpot da ayra kan dagiti apaw. Alas 3, ti dismissal dagiti ubeng, nanang. Amangan no paawidan dagijay. Ala, urayek nga rod ida. Una, agkapi kayo pa ay pangururayan nyo kadakwada. Adda tinabati a sandwich dita. No di yung kayat ti kape, adda ti juice itirep. Awan ka dit bagbaga ni Nanang King ka, ay rabakay. Anya kumangay ti ibaga na kanya, klakay. Duwang aldawan alimabasak iti pesto na. Kat nakarikip man. Aya, Wan bakay. ay nawaw. Apay ngay nga ta. Mapan mo bisitahan ni Nanang. Ang mga lumadimat kang tirik nana. Mabiit man la ang tawagak. Mapangkalatan iti ayan na. Tapno makasigurado tayo.
Kan tapno makita matlaang iti personal Sige, mapanak inton madamdamalakay. Ilupas ko lang ang tararamida. Mangan kamot tandita, ano mabisin ka? At damot na luto asida. Anya ti masapul yo, Uncle Delphine? Nagkapuwa kita yung dananang iyo, Isay. Kaslad mo ti parikot na kaanakan. Ne, anya kumangay, Uncle. Diya ka mo noon niya. Yung madlaw kong aburido. Ay nawaw, nagsarita kami iti kalman. Kat awan ti parikot, kunanamat kanya. At dalakit ti ilimlimod na kadatayo. Anya kumangay ti ilimad na, Uncle. May katlong aldawan asaan ang naglukat. Saan mo takas diya sigod ka? Uray da kami kat makadlaw kami mat, Uncle. Ngam awan mat ngamin ti bagbagana. Di nalakit di may baga kada kayo. Kasaritam tumanan kanakan. Saanan anormal tikas di ngar aramidon na. Manong aldawon asaan kayo anang lukat nanang? Ay, makapasadot mo't nga main. Adda ka di parikot? Awan mo't kit day. Ape nga ro dakas na. Saan kayo mo't akas na sigod? Ay kagagangay ti bumakit Adda ka di rikrik na anyo. Awan mo't kit day. No adda parikot, pangaasiyo ta ibagayo kada kami nanang. Tapno ang mumimot Ay naanak ka, awan. Awan parikot kunak lang arudan. Ape nga rod akas la aburido kayo. Ay kwa, bisan mo't aburido mo't nga ibagbagam dita. Da kami mo't tanti madanagan kada kayo nanang. Ay awan ti rumbo nga pagdanagan yaw. Agawid ka kidain ta si kaswam ti pamilyam. Di nakpakadanagan ta okay aklaang. Anya ti kunam realin? Ada nag-message kanya, manang. Sino? May sakano kadagiti supplier ni nanang. Anya? Agsingsingir mat manang. Adda kano utang ni nanang kenkwana. Ay nawaw, kasano anak ka utang ni nanang, katawa mo't paggastusan na ditoy. Bagi na laang mat. Idi damo kat impagarup ko nga iskam laeng. Ngam adamot insent na aresibo kanyak manang. Adda pa'y pirma ni nanang. Sapay nagdakkel agatad day jay. Kasaritak to ni nanang ading ko. Wen man manang. Saludsudem no talaga nga adamot lang inutang na. Kano nangusaran na iti kwarta. Okay, i-message kanto no anya ti ibagana ading ko. Hello? Siga ka dila ito, Ira? Siyak nga rod. Sino kayo? Kan anya ti masapul yo, sir? May saag kadagiti supplier ni nanang mo. Supplier? Wan, kahit ko lang ay pakamungat dati utang ni nanang iyo kada kami. Nakasaritak ti may sagayem na. Kahit iso tinangalaki ti number kin Facebook account yo iti kapsat mo. No kasta. May sa kayo mat kadagiti nakautangan ni nanang ko, sir? Wan, adu kami ang nakautangan na. Da kayon ti kinuntak mi. Tasaan mi mat ngaminan ang makuntak. Ay, una yan. Manungay ti utang ni nanang kada kayo, sir? Ribo ti utang ni nanang mo kada kami. Kano anawaya ka? Kahit ka kumaama kasarita iti personal. Ang teksakto kada kayo, sir. Kasaritak pa'y nga umuna, ti ina. Anya ter aramidam dito'y balay katrabi imot ta nanakaw. Napatagtibagak kada kayo, nanang. Ha? Imawang kanyak ti may sa kadagiti supplier ang nakautangan nyo. Anya? Ang pudno kayo man kanyak, nanang. Dagiti utang yu kaditi makagapo. No apay asaan nyo akayat ti aglako? Ilumlumangan nyo kadiida? Ay kwa anak ko. Ay nananang, apay akas tamot dun. Ay kwa, nagbiduta kanak ko. Amangan no di mi amo, kat milyon mat gaya man ti utang yu. Nangus-usaran nyo iti kwarta, nanang. Apay asaan nyo abinayadan ti utang yu kadagiti supplier yu. Diyak ka mo noan niya ti aramida kading ko. Mano ti utang ni nanang aya? Dakkel ading ko. Basit laangan kat agbalinan a milyon. Anya? Nakasaritak dagiti supplier na kat aduda. Ay una yan. Kasanumot nga'y ang nakautang ni nanang manang. Nagpa-deliver kano iti lako na kat saan pa'y anabayadan. Nagkari kano, ngamjak amo no apay adi na binayadan. Ay una yan.
Ipanan na ngay nga ta iti napaglakwan na. Apay anaornong ti utang na. Day tamat lang ang tisaludsod ko, ading ko. Ay pumat ni nanang. Apay saan amabutang amailumlum iti utang? Day tangarod. Ipagarup na siguro akit napigsa ang kanayon. Ay puaya. Naimbag kumamot no ibagana no anya tinangigastusan na iti kwarta. Ay, uray untak, di na ibaga. No jak la maasyan kan kwa na, bay-bay ako man tapno agnakam. Ay, una yan. Ay kat si kalaangan ati mangimaton iti negosyo na manang. Ituloy mo. No awan tiwayam nga agbantay, mangala ka pay lang iti tangdanam. Isupay mo't maibayad iti utang ni nanang. Wala din ko, kasta ti aramidak, kasaritak to ni Uncle Delphine. No kasapulang pa'y ti pagpuunan, ibagamla ang kanyak, tapabuludan ka manang. Agyaman ak unay, ading ko. Amangan no kayat ni Kasinsin Marilot agbantay, Uncle. Ano ti bantayan na? Ti pwesto mi ijay sentro, Uncle. Ay nawaw, ninanang mo ay. Amangan no ma-stress kat di na amutar aramidan na ijay, Uncle. Anya? Dakkel ti utang na kadagiti supplier na, Uncle. Kasano ang nakautang? Ay, dayta ti di mi amo, Uncle. Di namit nga rod ibaga. Ay na yan ni Caroline. Iso akayat mi nga ituloy ti negosyo na. Ta isupay apagbayad mi kadagiti utang na. Ibagaktukin ni Marilo, tamapan itayan nyo. Tapno makapagsarita kayo adwa. Ni Marilo ti agbantay iti pwesto nanang. Ay, agyaman na kadakaw. Kat pang nga asiyo tatulungan da kami. Wan anak kaw. No apay ngamin nga inuray yu ang maurnong dagiti utang yu. Ay, kamalik da ichay anak kaw. Kitain nyo saan laeng ada kayo ti aburido. Uray da kami nga anak yu. Mairamraman kami meten. Ay, pasensya kayo anak kaw. Nangipanan nyo iti kwarta ayan nanang. Ay, di mon salud-sudan anak kaw. Makita yu dayta? Di yu pa'y ipudno kada kami. Pangaasi yu man nanang. No adda inutang yu, bayadan yu. Di yu ngamin urayon ama urnong. Ay, makapaasar ni nanang. Anya ngay nga rod, inayulat na day jay. No saan kami lang ang amaasyan kan kwa na? Ano san nyo abakay? Makabayad kay tumat lang. No kurang tipunan, mabalin mat nga usaran nyo pa ilang ti savings tayo. Ay, okay ka dilaang kan kalakay? Wen, bakit? Ala, awagak nga rod ti kabsat ko, tanayunan na. Ay wen tapno adday gatang nyo iti ilako ni Marilo. Pagtitinulungan tayo, tapno makabayadan ni nanang. Pasensya kan, sir. Naladaw ti bayad mi. Tinapatag kat nakabayad kayon. Agyaman naklaon ay, Ira. Awan anyaman na, sir. Tinapatag, nakabayad kami. Unaklakit din no saan na mabayadan ti utang ni nanang mo kada kami. Naimbaglagan, tayin tuloy mo ti negosyo na. Kapilitan isulaang mat ngamin tinamnamaan mi apangalaan mi iti pagbayad mi, sir. Sapay la kuma ta supplyan na kami latta. Di kay madanagan. Ta siya kun ti makaamo iti negosyo ni nanang. Wen, supplyan kay latay iti ilako yo. Amok mat anala kakaakasarsarita. Agyaman naklaunay, sir. Ay, makaangasak mat laangan lakay. Kumusta ngay bakit? Manong pa'y tinabati nga utang ni nanang? Basit laangan lakay. Nasurok laangan 100,000. Ay nawaw, mayatan Malaganan kay mat siguro ngagkabsa. Wan lakay. Isubli kon ti savings tayo. Saan nyo nakasapulan? Saan nga lakay? Ni nanang ngay, anyamat ng tiplano na. Kayat naman ang tiagla ko, ng panunutak man pa'y. Amangan no agsubli, kat maurnong man ang ti utang na. Mabalin mat ngagsublilat ta, ngam si kanti makisarita kadagiti supplier yo. Kasaritak pa'y niriyalin noan niya ti maibagana, lakay. Kayat ni nanang nga iso ti agla ko ijay pwesto, ading ko. Mabalin mat manang, ngam tulungan na laang ni Kasinsin Marilo
Si kalat ti makaammo iti kwarta. Wan, ading ko. Di mo italag ka ni nanang, taamangan no ulitan namanan, ti inaramid na. Ibagak nga rod ang mabalin na tagsubli, ngam siya kong tagdesisyon. Wan manang, pagtrabahuam lang ijay, tapno adamot aramidan na. Narigatan, ang mga no mailumlum manan iti utang. Wan nga rod ading ko. Riribok ti kasjay nga inaramid na. Bagbagamot ngamin amanang, ibagam ahuston ti utang. Laglagi pa na nga dapay ti saan anabayadan. Wan ading ko. Isumat day ta tisang kaibagakkan kwa na. Mapanak iti pwesto ita anak kaw. Ayan ti tulbak. Urayin nyo ni kasinsin Marilo nanang. Ay nawaw. Adakan kwa na ti tulbak. Wan, iso tinangitalkak nanang. Mala, urayek nga raw. Kat pangaasi yun nanang ha. Di yun man ulitin ang tinaramid yo. Saan nanak ko? Siya kung ti makisarita kadagiti supplier manipod ita. Okay laang anak ko. No saan akasapulan, di kay umutang tanarigat ti agbayad nanang. Wan anak ko. No ulitin nyo pa itikas di nga inaramid nyo. Makaamu kayon. Talaga asaan kayon at tulungan. Ay, nawaw! Kas ina, agbalin ka kuma apagwadan kadagiti anak mo. Aramidem no anya ti maiparbeng, iti kasta kat awan ti pagparikutan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.